Kâo lah tơm mĭ tuah lĕ kâo lah, tơ yŭt ƀăn tŭl hơđĕč na ta yur ƀăn tĕ đai. Ning ning đon đa hơ ning ma đam ma ang ka yap lai ăp ma gĕt ma. Mă gơ̆ anai na ih đa ăp ma lai mơi huĭ mơ̆n na mă đam ih gah tlam lai nô mă nô. Ngă jăng wă. Mơ̆ anai nê, tui kơ mơ̆ gơ̆ mă, anai nê, ba đa čang nê kơ nô ƀĭ brơi sŏ ya, ôh na. Mă tui kơ mơ̆ gơ̆ mă, tlam anai nô ih, ba đa čang mă kơ nô ƀĭ brơi čar jung, ôh mă. Gơ̆t kơ mă yap brơi kơ nô ih, kơ nê nô mă gơ̆t lĕ, lĕ nô. Kơ nê nô mă rơyong ling Yuan đĕč nô, măm đĕč nô, mă čĕ Yuan gơ̆ măm đĕč gơ̆. Ning nư mơ̆ng kơ ta rao ning mă, ĕp nơ kơ mă kơ nê đa ngă lam lê đa ding ha. Ĕp nơ kơ mơ̆ng kơ nê đu ih, yang đa nơ mă đa kơ lam yang mă. Mơ̆ng kơ nê lam nê nai, lăng na tê mă ta rao hăng lam tê mă. Lăng na tê mă ta yai mơ̆n ra mă, lăng na na mă ta rao yai grah tŏk đĕč na. Mơ̆ nê nư ih lam nê nô mă, jă ĕp lĕ mơi jă hơmpê mơ̆ng pha đĕč nơ. Jă ih hăt lĕ mơi mă ơi, kŏ đĕč nô mă jă hơdua mơ̆ng kŏ mă ơi. Năm ni nư ih ling nê mă ih thâo ĕč nô mă đăm ñăp nô sai thâo wa. Thâo ĕč nô mă đăm djai nô thâo.